Ngiyabingelela ke bangani bami nonke enilalele lomsakazo, enilalele lolu hlelo oluthi Kids Life. Would like to greet you, dear friends, all of you who are sitting down listening to this episode of Kids Live. Lapho siphuma onyakeni omdala kwabekeka enhlizweni yami ukuthi njengoba singena onyakeni omusha singukukhanya kwezwe. As we have just entered the new year, something was laid on my heart, the message that says, "You are the light of the world." Ngase nginicabanga ngathi nina abantwana uJesu uyanidinga ukuthi nibe ukukhanya kwezwe. And I thought of you, dear friends, that Jesus needs each one of you to be the light of the world. Uma sifunde encwadini kaMateyu isahluko sesihlanu ivesi leshumi nane. If we read from Matthew 5, verse 14, Lithi nina ningukukhanya kwezwe. "You are the light of the world." Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. A city that is built on the hill cannot be hidden. Siye kuvesi 16. And then we'll jump over to verse 16. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. "Therefore, let your light so shine before men, Ukuba babone imisebenzi yenu emihle. that they may see your good deeds Badumise uyihlo osezulwini. and glorify your Father who is in heaven." Bangani bami lamazwi uJesu wayewakhuluma kubafundi bakhe. Dear friends, these words were spoken by Jesus to his disciples. UJesu uyasitshela ke encwadini kaJohane u8 verse 12. We also read similarly in John 8, verse 12. Uzisho yena ke lana. And in this particular portion, Jesus is speaking about himself. Uthi mina ngingukukhanya kwezwe. He says, "I am the light of the world." Ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni. "He who follows me will never walk in darkness, Kodwa woba nokukhanya kokuphila. but will have the light of life." Yilokho ke uJesu bangani bami akasifisela khona mina nawe. And this is the desire of the Lord Jesus for each one of us. UJesu ufuna ukuthi sisahambe emhlabeni sibe ngukukhanya. Jesus wants that we may be light in this world. Ngoba ukukhanya uma kukhanya kuxosha bonke ubumnyama. Because the light, when it shines brightly, it destroys and takes away all darkness. Kuyabaleka ubumnyama buyabaleka makuqhamuka ukukhanya. Darkness can never stand in the way of light. Lokhu ke bangani bami kwangikhumbuza ke indaba esasixoxelwa umzala wami sasisebancane. And this, my friends, reminded me a story which my cousin told us as children. Umzala wami ke wayeboshiwe iminyaka eminingi ehlala ejele. So my cousin was in jail for quite a few years. Manje uma esefika ekhaya uyasixoxela ukuthi hey kwaze kwakubuhlungu ukuba sejele. And so when he came home, he just told us, "It is so difficult to be in jail." Uthi yazi mawuthi uyolala sekucishwe izibani zonke uzume kulale. When you have to go sleep and the lights are switched off, then you fall asleep. Uthi kuzophuma izimbungulu eziningi ulele wena zikudle zikulume zincele igazi lakho umzimba wakho wonke. You will then see or find that the bed bugs come out at that time and they come sucking at you, sucking for your blood. And there are so many of them in jail. Uthi ngalezo zikhathi bekungakwazi ukuthi kubanjwe noma zivimbeke kube kwangathi bekuyisona siqalekiso ke ababehlangana naso ngoba udonga njalo uma bebona imbungulu bayipitshizele odongweni bayipitshizele odongweni udonga lasala lugcwele igazi nezithupha khombisa bebepitshiza imbungulu. And no matter what they tried, they just could never get rid of the bed bugs. So, as a result, the wall was just full of blood spots because whenever someone saw a bed bug on the wall, they would squeeze it and the blood would come out. And then you saw so many different spots of blood on the walls. Kodwa ubunenhlanhla mawuphaphama ebusuku uye endlini encane. But you would be lucky if you got up during the night to go to the toilet, Ngoba uma ukhanyisa ugesi kuqhamuka ukukhanya okukhulu. Because when you put on the light and the light comes on, Uzobona izimbungulu zibaleka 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 ziyocasha. Kodwa uthi hey kubuhlungu akulaleki ngenxa yezimbungulu ebeziningayo ejele. The bed bugs would run away and go hide in the darkness. And it was so difficult to even fall asleep. Okunye wasixoxele wathi uyazi futhi okwesibili bekusihlupha yilokhu. And the second thing that used to trouble them in jail was Amagundane. Rats. Uthi amagundane besingeke siwabone ndawo. Kodwa uma sesilele amagundane kade efika asidle izinyawo lenyama elikhune ngaphansi akulume abese ethi aphephethe lume phephethe awuzwa lutho wena ukuthi liyakuluma igundane liyakudla ngaphansi kwezinyawo. So they never used to see the rats during the day. But at night, the rats would come out and they would go directly for their feet. So the rats would chew at the soles of their feet. And as they chew, then they blow to just make it that they don't feel anything. And when they wake up, they will realize, "Oh, my foot has been chewed by a rat." Uthi mawuthi uyanyathela phansi uzwe ukuthi akulingani phansi kwey'nyawo ngoba ngidliwe igundane ebusuku. And even when they had to walk, then you could feel that your foot is no longer even because the rats have been chewing away. Bezikudla nini? Ebumnyameni, hayi ekukhanyeni. And children, you must note that the rats only would chew the feet at night in the darkness. Manje mngani wami uma sithatha ke ubumnyama sibuqathanisa nokukhanya ngokwempilo yomuntu nempilo yabangani singasho lama sign kumuntu osebumnyameni. And dear friends, if you look at light and darkness, you will quickly find that you can spot signs of someone who's living in the darkness. Yabona uma ufaka isikhandlela noma ufaka ugesi uyabona kuyakhanya yonke indawo. Because, dear friends, if you light a candle or have electricity, then you can see because there is light. Kodwa uma sekungena ubumnyama kumngane omncane uzothola lezi zinto ezilandelayo. But if there's darkness in the life of a little friend, then you'll find the following things in their lives. Kunjani ukuntshontsha? Ukuntshontsha ubona ikhekhe uma ulibekile untshontshe wena iraisin noma uswidi noma ushokoledi obekwe phezulu ekhekheni ukuthi uma angaboni umsebenzi obumnyama loyo. You'll start seeing someone starting to steal. Maybe your mom baked a cake and put some nice things on top, and then you go for the raisin and just take the raisin thinking she won't notice, or take a chocolate or anything, just thinking she won't notice. Angisho wena uthi uyafihla usebumnyameni wenza izinto zobumnyama ngokuntshontsha kwakho. And you think, "Oh, she won't notice, I'm hiding it, she really won't see." But that shows that you are in the darkness. Esinye isithombe siyasibona la umfana esesitolo uyaqalaza ukuthi obani abambonayo utshontshe uswidi ufake esikhwameni. Another picture we see is someone at the shop, and this boy looks around, sees, okay, there's no one around, and quickly takes something from the shelf and puts it in their pocket. Mhlawumbe nawe ke kuyasabela unembeza wakho uyakutshela ukuthi hey untshontshile wena uthatha izinto okungezona ezakho mhlawumbe uyintshontshe esikoleni noma uyintshontshe komakhelwane. And maybe, friend, you are aware of what we're speaking about. Maybe you've stolen something, maybe taken something from school or taken something from a friend's house that did not belong to you. Mhlambe ke futhi. Uthola ukuthi umntwana othanda ukuhleba ngabanye abantwana, ubakhulume kabi futhi ukhuluma amanga ngabo. And maybe, dear friend, you are a child that likes to gossip about other children and you speak badly about them. Bese ugcina uzikhombisa wena ukuthi uyakwazi ukushaya, umshaye ngenqindi umuntu, umsebenzi obumnyama lowo, mngani wami. And then you want to show that you're actually strong. So then you start fighting with others and trying to always be the one who's the victor in the fight. Uyababona ke laba basesithombeni, umdonsa ngesikibha sakhe, ufuna ukumshaya, umsebenzi obumnyama loyo. And as you can see, these children that are on the picture, the one is pulling at the other one, and you can see that he wants to just finish with that one. And that is part of the work of darkness. Kuwena kuvuka ukulwa, kuvuka ukucasuka, kuvuka ukuthukuthela, akuwona umsebenzi wokukhanya lo, mngani wami. And maybe in your life, you realize that you get angry, you easily irritated. That is not the work of the light. Omunye uyavilapha, akafuna ukuthunywa ekhaya. Someone else is just so lazy, they don't want to be sent at home. Uyacelwa ukuthi yenza lokhu, udonsa izinyawo, udonsa ubuso, khombisa ukuthi wena lento okuthiwa yenze awuyifuni. Maybe your parent asks you, "Please do this," and then you sulk. You don't want to do the thing that you have been asked to do. Ikakhulu uma kuthiwa hayi, qoqa izitsha uyifake emshinini, hayi, inkinga leyo enkulu. Uma kuthiwa mhlambe deka itafula, hayi, awukufuni wena lokho. And maybe someone says, "Please take these dishes and put them in the dishwasher." Or they ask, "Please, could you set the table for us?" But we can just clearly see from your actions that this is a problem for you. You just don't want to do it. Athi uma wakho, "Mntanami, obeyoqoqa ikamela lakho, lungise yonke, isusa amathoyizi wafaka endaweni yayo, wendlula umbhede uqoqe kahle, thatha izingubo zakho uyifake kubhasikiti wewashing," hayi, kuyacasula lokho, ufuna ukuyohlala wena ubuke i-TV noma udlale ngoselfoni wakho. And maybe your mom sends you to your room and says, "Go clean up your room, place everything properly, your toys in their place, and make sure your room is nice and neat." But you don't want to do it. Instead, you just want to go sit and watch TV. Kuvuka inkani, kuvuka ukulwa ngaphakathi, uze uhlale njengalomfana ohleli nje ongafuni ukwenza lutho. And then you just get irritated with your mom and you don't want to do what she's asking. And then you'll be like the boy we see in this picture, just sitting down sulking. Kuvuke inzondo, ufisa nokubulala udadewenu noma umenzela into ebuhlungu noma umfowenu noma uma wakho lokuthumayo noma ubaba wakho lokukhuzayo. And then you get very angry and you think, "Oh, I wish I could just kill my sister or do something really bad to her." Or even you have desires to do bad things to your parents as well because they're sending you and asking you to do something. Ngiyamkhumbula uKhayini owaba nomona ngomfowabo uAbela ngenxa yemnikelo. Umnikelo kaKhayini uNkulunkulu akawamukelanga, umnikelo kaAbela uNkulunkulu wawamukela. uKhayini wavuka inzondo nomhawu, efuna ukuthi naye amukeleke, kanti uNkulunkulu uthi awenzanga kahle. And dear friends, I don't know if you remember the story of Cain, how when they had sacrificed to the Lord, him and his brother Abel, the Lord accepted Abel's offering, but Cain's offering he did not accept. And then because of that, Cain was jealous and he was so angry and he wanted the Lord to also accept his offering. Meanwhile, the Lord had said, "I cannot accept your offering because you did not do well." Yabona ke umsebenzi obumnyama ukuyakududula uzowenza izinto ezimbi nangezandla zakho, ubulale udadewenu, ulimaze umfowenu, wenze konke okubi. So you see how this anger causes you to act in ways which you never thought you would ever do. Maybe you end up killing your sister or being nasty to your brother. Yebo ke, uma sibona uJesu. UJesu lapho sikhulume khona ngoJohane 8 verse 12 ethi mina ngingukukhanya kwezwe. But when we consider Jesus in John 8, verse 12, Jesus says, "I am the light of the world." Kumnandi ke bangani bami ukuthi uJesu sazi umlando wakhe kusukela engakazalwa noma esezelwe siyawazi umlando wakhe. It's a wonderful thing, dear friends, that we actually have a bit of the history of Jesus' life because now we know how he was born and how he lived. UJesu yena lo othi mina ngingukukhanya simthola eneminyaka eyishumi nambili ehlezi ethempelini ekhuluma nabadala abafundisi abapristi awu isimanga leso. We find Jesus as 12 years old with the priests in the temple, speaking with them. Ngoba kuthiwa uJesu ethi ngingukukhanya ubeletha ithemba eletha intokozo kubantu ayehleli kanye nabo. And Jesus, by saying, "I am the light of the world," was bringing hope and life to those that he was with. Baze bamangala nabo ukuthi lo mntwana wakhuluma izindaba eziphakeme kanje bamangala indlela kade exoxa ngayo ephendula nemibuzo kade bembuza yona. And the people around him were amazed that this child is speaking so boldly, and they were in amazement as they sat down listening to his words. Waba ukukhanya kusukela engakazalwa noma esezelwe waze wabulawa enze okuhle kuphela. Jesus was a light from the time he was born until he died and he was killed and died. Siyakhumbula ke njengoba kade sisho esithi uthi nina ningikukhanya kwezwe. And we will remember that he said, "You are the light of the world." Uthi nina bantwana khumbulani ukuthi uJesu unithanda kangakanani ufuna nibe ngukukhanya kwezwe. And he says, "You are the light of the world." So, dear children, we must always remember how much Jesus loves us and that his desire for us is to be the light. uJesu ufuna ukuthi ube nokulunga umenzele omunye umuntu ukulunga nobulungiswa. Jesus wants you to have goodness, to do good to others. Siyambona ke la esithombeni uhleli ukhuluma nabafundi kuthiwa nabafundisi futhi. And here in this next picture, we see how Jesus is speaking to his disciples. Siyambona futhi isithombe esilandelayo usehleli nabane kangathi bayambuza manje bafuna ukwazi ukuthi ungubani uqhamukaphi wenzani umsebenzi muni. And in the next picture, we also see him sitting with another group of people who are perhaps questioning him: Who is this? Where does he come from? Bezwa amazwi amnandi aphilisayo anikeza ithemba ngoba yini ungukukhanya. They heard wonderful words from the Lord Jesus that give life and hope. And why is this? It's because Jesus is the light of the world. Yingakho kuJesu ethi mntwana ungukukhanya kwezwe. And the same goes for you, dear friend. Jesus says to you, "You are the light of the world." Uma ungukukhanya kwezwe mntanami uzokwazi ukuthi usize abantu usize nabazali bakho. And if you are the light, then you'll be able to gladly help your parents and help other people as well. Siyasibona ke isithombe la umfana ugeza izitsha ekhaya. We can see on the next picture how this boy is washing dishes at home. Akafani nabanye benu okuthiwa hambe uyogeza izitsha bese uhambe uyocasha ekameleni noma uhambe uphume uye kubangani bakho ushiye izitsha ungayigezi uthi angizoyigeza uhambe kanjalo. This boy is unlike some of us friends who decide when a parent asks, "Please wash the dishes," then you decide, "I'm going to run away and play with my friends. My parents won't see me go out." Kodwa uma ufuna ukuba ukukhanya uzolalela uhloniphe wenze okutshelwayo. But if you want to be the light, then you will respect and obey your parents. Nasi isithombe sibona abafana ababili bayalekelelana, omunye uthelela omunye amanzi, lona omunye ugeza izandla, bayasizana ngoba abantwana bokukhanya bangukukhanya futhi. And in the next picture, we see these two boys helping one another. The one is holding out the jug of water for his friend to wash his hands, and you can see how they are helping each other. Ngakho makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, hayi phambi kwabangani. Ngeke kukhanye phambi kwabangani abasebumnyameni uthi ngizokhanyisa. Cha, wonke umuntu kumele abone ukuthi lo mntwana ungukukhanya kukaJesu. And the Bible says, "Therefore, let your light shine before men." And it means all men. So, not just your friends, but before all men, because then you will be seen to be the light of the world. Kuthiwa ukukhanya ke kuyakhanya kukaKristu kuze kwenza ukuthi ukukhanya kwakho kudonse abanye, kubadonsele kuKristu ngokubona wena izinto zenzayo nempilo oyiphilayo. And when your light shines before others, then they are drawn to Christ because they see the good deeds that you do. Nasi isithombe sokugcina, siyathola amantombazana amabili ayaxoxa, khuluma kamnandi, uyabona ukuthi banokuthula ngoba bakhuluma ngezindaba zokukhanya. And on the last picture, dear friends, you can see the two girls speaking with one another, and you can see that they're speaking to each other with kindness because there's light in their lives and there's also peace. Manje bangani bami, abanye bayaphambanisa, bafune ukuba ukukhanya phandle, bahlule ukuba ukukhanya ekhaya emndenini. And some people get confused. They think they can just be a light outside while failing to be a light within their own families. Thola umntwana ekhaya uyadelela, uba umama kumele akhulume kawu4, kawu5, aza amthethise, kodwa ngaphandle uthisha uvela athi yenza lokho, asukuma kwenza. And you'll find that at home, this child disrespects the parents. Maybe the mom has to speak to them 4 or 5 times before they actually get to do something. And by that time, the mother is also unhappy with the child. But when you see them at school, the teacher speaks once and they quickly obey. Abanye abantwana baze bafuna ukuphakamisa isandla, baphakamisele omama babo, bamshaye. And some children even choose to be violent against their parents. Kodwa uNkulunkulu akakufuni lokho. uNkulunkulu ufuna ube ukukhanya kuma wakho ngaphambi kokubuya uyoba ukukhanya ngaphandle. But God does not like that. He wants you to be a light in front of your mother before you even go and be a light outside. Yabona mawunqobe ekhaya waba ukukhanya, bakuncoma abazali bakho, kulula kabi ukuthi uyoba ukukhanya ngaphandle. Because if you can be a light at home and your parents can testify and say, "This child is a light here," it will be so easy to be a light outside. Khumbula ke uthi uJesu, nina ningukukhanya kwezwe. Therefore, dear friends, you must remember that Jesus said, "You are the light of the world." Uthi kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. And Jesus says, "Therefore, let your light so shine before men." Ngakho ke uNkulunkulu uyathanda ke mntanami ukuthi ube ukukhanya ekhaya, ube ukukhanya esikoleni, uhloniphe othisha, udlale kahle nabanye abantwana. And so God wants you to be a light at home, to be a light at school, and even a light when you play together with other children. Ube ukhanya ucwebezele ngisho nakuma sports field la kudlalwa khona, ungathi ngoba kuyadlalwa ngizokhuluma noma yini, ngenze noma yini, ngikhuluma ulimi olubi lwenhlamba. Cha, yiba ukukhanya naphakathi kwabantu kuma sports field. And Jesus wants us to be a light everywhere we go, even when we're playing sports. And he wants us to show that light even when we play together with others. Ube ukukhanya nasebandleni, ulekelele. Uthumeke usize lapho kumele usize khona. That we may also be a light at church where we go, that we help out wherever we are needed, and we are always available to do the good for the people that we go to church with. Ngakho ke njengoba unyaka wethu sesiuqalile siyaqhubeka nawo, awuqhubeke unalomthandazo wokuthi Inkosi ngisize ngikhanye ngikhanyise ngempilo yami yonke indawo kuwo wonke lonyaka. And as we continue in this new year that we've started, ask the Lord, pray to Him and say, "Lord, help me that I may be a light everywhere I go and throughout the year." Uzozuza abantu abaningi nabantwana abaningi bazofisa ukufana nawe ngoba ulungile ungumntwana kaJesu. And by doing so, you'll be able to draw many other people to the Lord Jesus because they will want to be like you. Futhi uzojabula phakathi enhlizweni ngoba ayikho into embi oyifihlile enhlizweni, konke wena uyakulungisa ukuletha ekukhanyeni, awunacala namuntu, awuzondi muntu, awuzondwa muntu. And you can be free because there's nothing that you've hidden that's in the darkness. You're living your life in the light and you don't have any enemies because your whole life is lived in the light. Akuve kumnandi ukuhlala ekukhanyeni bantu abami, ngiyanimema, funani ukukhanya bese nibe ukukhanya, kumnandi ukuphila impilo kaJesu. It is a great privilege, dear friends, to live in the light and to live for the Lord Jesus. Cela sithandazeke. Let us pray together. Baba wethu, siyabonga ukusikhumbuza ukuthi sifanele sibe ukukhanya kwezwe. Lord, we thank you for this reminder that we are the light of the world. Sisize Nkosi nabangani bami bonke silungise izinhliziyo zethu sihlanze ukuze sibe ukukhanya kubo bonke abantu. And Lord, we pray that you will help each one of us, that we will purify ourselves so that we may be this light. Siza Nkosi naba abantwana, yiloyo naloyo uyazazela ukuthi ube ubumnyama noma ube ukukhanya, basize Nkosi bonke, yiloyo naloyo aphenduke athi ngifuna ukuba ukukhanya. And Lord, help our dear friends, each one of them, that everyone who has a desire to be a light, that Lord, they may be able to repent and be that light which you call us to be. Bangahlali ebumnyameni ukukhanya kukhona. That Lord, no one would choose to live in the darkness while you offer light. Zikhona Nkosi izimbungulu zokomoya, akhona amagundane ngokomoya angasidla siqede sifele ebumnyameni. Lord, we know that there are spiritual bedbugs and rats that want to eat us and suck us alive. Kodwa siyabonga Nkosi ukuthi amandla akho uwaletha kuthini ukuze sikwazi ukunqoba ubumnyama siphile ekukhanyeni. But Lord, we thank you that you give us your power and your strength so that we can live in the light. Qhubeka nathi ke Nkosi kulo lonke lolu suku, sihole kukho konke esizokwenza, silekelela abazali bethu, silekelela abangani bethu, silekelela izihlobo, sisize Nkosi ube nathi. And Lord, we pray that you will continue with each one of us to be a light wherever we are, whether we are helping our parents, whether we are helping our friends, or whether we are helping our family members. Sicela konke Nkosi lokhu ngenxa kwethemba igama lakho. Lord, we pray asking all this, trusting in your name. Amen. Amen.